A yi gbihi neei biɛɣu, di ʒila yɛla dibaayi, ka a be ban kani ni bee ka a be ban beni ni. A yi niŋ katari ka be ban beni ni, ka a gbihibu puuni a neemi ka di mali bilimbu, a nuzaa ni nudirigu, binshɛɣu bi chɛ o ka zimsim bi kpe a na. Nyin pahimi n zuɣu ka ti zaŋ paɣibu din ka ŋmali zaŋ ti kpiɔŋlan Naawuni ŋun nam du ka galisi ka nam ti zaasa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yaa kana ti ʒini ni ti zaŋ bimaŋa zaŋ ti a ka a di anfaani. This time around, Asafihili saha nyɛla one hour program. Binshɛɣu din gbaai kpɛrigu puuni yɛligola, movie nima, n-ti tabili asafihili di zaasa nyɛla din yɛn paara na awa yiŋga sunsuuni. Tuuli, ti nyɛla ban yɛn mali siniinima yɛltɔɣa mali tira na, din nyaaŋa asafihilinima di gba zaasa nyɛla din yɛn paara na. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, ti niŋ katari pam. Waɣirili nyɛla ŋun kpɛna ka m mini o yɛn zaŋ program maa zaŋ ti a. Lala niri ŋɔ maa, o nyɛla ninvuɣ so ŋun kpaŋdi o maŋ kpɛrigu puuni pam. Di bahi bahindi bin pala yi ti yirina movie industry maa puuni, di tooi zoomi ka di yirina o sani. The CEO of Abormahim Nation Ŋuni n-nyɛ a bɔri ma? Ŋun nyɛla ninvuɣ so ŋun kpɛna ni m min o pɔhi ti yooi taba. The most controversial actor in Northern region, Naawuni gaafara ŋuni m-bala maa, zuŋɔ dabisili ŋɔ o kpɛna ni ti ti zaŋ o sinii palli dini n-nyɛ dabisi biɛɣu 3 and 4 zuŋɔ dabisili ŋɔ di yɛltɔɣa ka ti yɛn zaŋ ti a ka a di anfaani pam din be di puuni. A bɔri ma? A na ʒini kpɛna program ŋɔ ni n-ti naai ka movie industry maa ka di bi gbuli zaya di yi ku za di naba ayi zuɣu a kpɛna ti yi ni o shee yɛltɔɣa bahi niŋ a pa dihi tabili ni this time around a niŋ controversial. No, like maa mi a like eh, industry maa ni be shɛm maa mm. like din nyɛ shɛm ka ti yɛri maa. Okay. Eh, so shɛba so yɛn so yɛn lu buɣim ni ka a ni chani luɣ shɛli polo a yi lu mm. buɣim maa a ni kpi ka o zaɣisiri ka chana. Mm. A chani ka o chaŋ ti lu ma o lu o kpimi. Okay. Eh, so shɛba laa ka shɛba be industry maa ni niŋda. Mm. So chɛ ti ku chɛ ba. Okay. Ka lee ku yɛri ka bɛ suhu yiɣisira. Okay, so for the benefit of the doubt, eh, ni ban yuunda, ex our exact problem, like our, our exact problem with eh, actors maa ku nyɛla din sani. Bɔyi lee ku nyɛ a mini ba problem ka tam kam yi ti ʒini pɔhim zuɣu ka yiɣisi sheeri duɣu maa, a mini ba problem nyɛla din. Bɛ jɛla yɛlimaŋli. Okay. Din ka a yɛri ba ka bɛ saɣiri tirili. Maŋmaŋ mi ni kaman ninsal yi ku tumdi tuma di tu ni o deeri yɔri. Okay. N so a tumdi tuma ka bi deeri yɔri bɔ yɛba ma ka tuma m-bala. A gba yaa bɔ. So yaa like tiŋ actor films maa piligu di tu ni ti yɔri taba. Ti mi bi yɔri taba. Understand? So m mini a zaa mi ni ti bi yɔri taba problem n-nyɛli ti ti because a ni mali so bia actor a ka bi yɔri o a zaŋ o chaŋ ka bi yooi dali ka bi lahi zaŋ o chaŋ ka bi yooi o ni lahi bɔri ni o acti and so o yi dani bee o boyfriend bee kaman o paɣa bee o girlfriend ti su o laɣiri kaman doo bee paɣa ka n yɛri ŋɔ kaman maybe like n nyɛ mani a bɔri ma actiri film ka i bi yɔri ma ka n ku actiri ka i bi yɔri ma n paɣa yi sa ti bɔri laɣiri wula ka yɛn niŋ I understand and secondly like northern movie industry maa zaa Ti luɣa yinga ka ti ku zaya ti bi chani tooni. Okay. Both kpamba maa ban ku be tooni maa eh, ni ban ti ban doli doli nyaŋa kanna. Ti zaa ku zala luɣa yinga maa chana. So dole nyɛli ka di nahindi ti. Okay. A gba so ti problems nim di yaɣaya. Okay. Dabisi biɛɣu din na kanna but for now ka ban gbubili industry maa ni naa malila jilima n-kai maa wula ka a yɛn respond ti li? Ban gbubi Naa malila jilima n-kai naa bi tiri jilima. Naawuni zuɣu jiri ka bɛ ŋma. Man na ʒini bi tiri so jilima. Bɔzuɣu ka m be ti so jilima? A ni sara. Ba a wumdi ka niriba yɛri ni a bi tiri jilima? Ban yɛri li maa, actors maa n-yɛri li. M ma actors maa, so bɔzuɣu ka a bi tiri ba jilima? M bi tiri ba jilima la wula? A kaman yaa, ti zaa gbubila, kaman ti zaa yi be industry puuni, binshɛɣu din paai ba dini n-tu ni a yɛli. So a yi yɛri li ka bɛ ni a bi tiri jilima, wula ka a yɛn niŋ? So shɛɣu chɛ ba. No, apart from that, bɛ paya kaman a yɛma yɛma shɛba ʒimi ni a tura nira ni shɛba beni ni bɛ ka bukaata industry maa ni. N niŋla n film. Okay. Ka yɛn niŋdi yihili na bɔ ka yi lu. Okay. Kaman ni ku ŋmaagi n fula ka a niŋdi yihili na bɔ ka a lu. N daa niŋla koya bɔ ka yɛn niŋdi yihili na. Ka yɛn ni yihi ka yɛn niŋdi yihili na. Ka yɛli yaa ni n zaŋmi film maa na ka yi ti nya. Ka n niŋ film maa yaa ka zaŋ chaŋ ti ti so i mini ban ku ʒini maa puuni so ka ŋun yɛli ni kamina ka ŋun yɛli ni kamina maybe di tu ni ʒini ka yi lihi film maa ka yɛn niŋ ŋun bo bi paai tuuli bin daa yɛli bi daa yɛli ni shee zimbo bɛni n ti yɛli ni shee misaamia bɛni n ti yɛli ni shee ŋun ni ŋun ŋun bɛni maybe why board maa zaa niriba ayi ku bɛni ka yi lihili ka confirm yi mi ni amari chaŋ maa so ka yɛli ni shee yi zaa n paai lihili. Okay. So din daa nyɛ a mini ba problem ni maa. Paɣa solo di zaa paai lihili. So pɔŋ ya so bi kanna i mi ni ni gba ku lihili ka niriba maa bɔri filim maa liɣiri ka ti ku niŋli maa ma shee ti release li. Naara yɛlimi ni a je ni bi laɣim lihili ka so ti zaŋ o putɔɣu chili o n lihi sinii maa n kpɛhi li duu. How true is it? Eh, eh, no, ni daa yɛli shɛli di gba beni. Ba dani maa daa nyɛla Brian ni release n cassette maa tiba. Okay. Ka bi lihi ka n ku niŋ lala ŋɔ ku niŋ la. Ni a daa na jeni so fiɛbu cassette maa fira ku. N gba ku zaŋ n gba ku zaŋ a cassette la a ni zaŋ ti. Ka ka ban be industry maa ni ka a yɛri ni bi ka bukaata ni ni bi ku daami doli ma. They feel that a disrespectiri ba mi. Ni ban be industry ka bɛ ni ba. Ni shɛba be industry maa puuni ni bi ka bukaata ni naɣa ni naɣa bi ti yɛn chamiya ti seize zaɣila bini ŋɔ. A bi kpahim ka di nyɛla a shiri yɛli la a disrespect ba. Bin je shɛm bala bin bi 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 kamani yaa bin pili shɛm bala to kpahim lala niriba maa ka a nya. Naawuni zuɣu hali movie maa puuni bɛ yɛn di liɣiri paai 50 million. Kpahim ba ka a nya. Ma ti zaa beni n-nya ma ti lihiri ba mi. So yaa ti ni yɛri ni kaman so ti bɛ ni kaman yaa zaɣila ka zaa a yi be ŋɔ ka be ŋɔ ka be ŋɔ kaman yaa kaman ti ni ʒiya ŋɔ ka kaman maybe ka so ko maybe chaɣ n zaŋ ba sector example ka Alhaji BBC ka n ku yɛn maa bɔri maa yaɣa bɛ ka yɛn be ŋɔ a kamina ka n kana eh eh a bi so mi yɛn niŋla o film ka niŋ ka ka chɛ ti yɛn o film o lahi niŋ ba no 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 n bi chani lala chandi yɛn chɛmi ka Alhaji BBC baŋ ya yɛli la chana n ku chaŋ n bi niŋ la. Okay a bɔri maa so bɔyi chɛ ka a bɔri ni a fa northern movie industry niŋ a nuuni because bin palli ti kana bee anfaani bin palli ti kana kpamba maa yɛn a bi zuhiri ba a bi yɛri ba bini ŋɔ n tu ni ti niŋ bi ti ku nya for instance movie shɛli ti ni premier yiri zuŋɔ ŋɔ dabisi biɛɣu Dagbani movies history puuni ti na ʒi n-nya lala bini a ni kpuɣi so shɛli maa so palli n-na nyɛli but niriba fiilimi kaman a ni nyɛla a hankali di tu ni a zaŋ na ti sɔŋ kpamba ka ban yihili na pɔi ka a naan yihili na din sani ka a mali ni a yɛli di mi polo. Dabisili biɛɣu piligu yaa di pilimi ni kaman yaa shɛba daa zami di pilila kaman actors yom taba ti di yo taba ti yom taba ti di yo taba a ni saha ka n ti wum comments ka actors maa shɛba yɛli yaa like ni ni che ka ni shee n ti yɛn ŋmaai film ka n kana so sani ni ka o charge ma ni ka n nya I understand so ka di ka shɛba mi ni daa ti yɛn ni ti yom taba maa shɛba plan mi guli ni kaman like n ti yɛn ŋmaai movie ka n kana ka a bɔri ma nyini daa yɛla yɛltɔɣa ni ti yom taba so ti yɛn yo taba maa la n ni kamani n ŋɔ tuna ayu asana ka mi lihiya Naawuni zuɣu movie industry hali ninvuɣu yino ŋmaari film niriba ayi bi ŋmaari film so ka n lihiya ah so mani n nyɛla celebrity yuli la n nyɛma and ni tooi zaŋ bi so ŋun na ʒini act film n zaŋ pahi n maŋ zuɣu ka ti act film ka niriba maa da hali so yi kuli da a bɔri ma fan yɛn dali I understand mm. So kan le nti chaŋ a sani ka a charge ma ni n yom 200 million bee 300 million mm. bee ka n chaŋ o sani ka o ti charge 70 million bee n bee n kana. Okay. Maa pun yɛli n kan wum to n blee n chaŋ. Yɛn cham ka chaŋ ti zaŋ so ŋun yɛn deema eh, ŋun yɛn deema laɣiri ŋɔ mm. bee ka n mini o tɔɣisi ŋɔ ka o deema ŋɔ mm. ka n yina zaŋ o ŋmaari film ka ti chana. No, okay. So ti ŋmaai laa film maa eh, ti ŋmaai one maa so ka di chaŋ. Ka ti ŋmaai 3 and 4 maa ka di na chana. I understand yo. So ka director maa naan pa ʒini ka lihi ka ni film maa ni di tuuni ti ŋmaai li. Ti ŋmaai yɛltɔɣa maa yɛltɔɣa waɣinli. Okay. So di na mali chani. Okay. Ha wula ka a daa feelira after a ni ŋmaai sinii maa naagi ka a first time bɔ ka binshɛɣu na ʒini be movie industry maa ni ka a introduce li. This time around a ni naai dabisi biɛɣu ka kuli ti ʒini ok to n pa n yaa yihi bin palli na ha wula ka di fiilira like wula n nyɛ a suhupiɛlli a yi ti niŋ bin palli eh like kamani ti ni niŋ dabisili biɛɣu la man ni chaŋ studio maa like ka cameraman shɛba ban ŋmaali maa ka bi piligi film maa yɛltɔɣa man maŋ maŋa ti ni daa ŋmaari din daa nyɛ m mini bia maa like ti ni daa be location ŋmaari maa like n daa na bi fiiliri li like bɛ ni ti pa piɛli sɔŋ ka kpɛhi kpɛhi din tu ni bɛ kpɛhi binyɛr shɛŋa ka n naan pa baŋ oo ye film maa film m-bala understand man ni zaŋli kuli niŋ ti lihi ka n naan baŋ ye film m-bala and secondly din yina kaman ka ninvuɣ shɛba lihili ka call ma so ka n naan pa baŋ ye kai film maa like niriba recommendiri li so di tu ni kaman di tu ni ti labi bi yaa n-lan niŋ movie maa yaha understand din nyɛ ti lan pili 3 and 4 maa pilli niŋ wow let's look at 1 and 2 maa 3 and 4 maa nyɛla din pa yina 1 and 2 maa an daa ŋmaali naai wula n daa nyɛ niriba response especially Aborimam Nation fans wula n daa nyɛ bi taɣi deei ni sinii maa bi daa deei li viɛnyɛla Yeah, bi deei li viɛnyɛliŋga. Ba bi eh, maa mi fans maa main problem daa nyɛmi kaman la ni bin lihi film maa di nahala yoma. Okay. Understand kaman maa mi ni bin lihi maa ni ai so ŋun bɛ ni ŋun ŋmaligi ŋɔ ni o tihi lihi na ŋɔ ka na bɛ sihiri na ni di naam maa ka lee tam ni kaman film maa kpiwumi. Eh? Film din chaɣiri zibu maa okay. So o ni lihiri maa din kpiwi maa kpi alapile. N yi yɔŋɔ chana n kara. Eh, a ni sheela yoma. Kaman a kpe bus kpe chana Ankara ka so yɛn ni yuŋ ni ziba ba a kpe plane maa ni pɔbi ni a ni ʒili Ankara di saha di wuhi ni plane bahi mali dariza gari di loori chandi polo asa so a yi ti niŋ bin maŋli bee bin viɛlli ka bini yi viɛli ka so lihiri li ehe kpe ni kpe ŋun din nyaɣasi maa a gba to chɛ ka n zaŋdi kaman Man U Chelsea ma mi ma bolli kaman di waɣa biɛla but a nyam ti ti di a sani so a nyam ka bolli maa niŋdi nyaɣasi so a ni bɔri ni a li tam maa a bi bɔri ni dee so understand so laa n nyɛli. Okay so ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ti kpuɣili ni kaman movie awards ku yɛn zani ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ dabisi biɛɣu award din sani ka a taamiri ni din di. O din va awards pam. Ba nyin maŋmaŋ mi ni din va awards. Ba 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 yɛri gba bi doya o yuun o puli yɛri. Ŋuni? Ŋuni? Yɛri maa ya a. Ŋuni? A bi wum Salman film maa damli. Chim film bo. O current film maa. Chim. A wari maa. Chim. Ʒiri ka o ŋma film din di film din. O ŋmaari shɛli with Ahmed Sani minister maa a bi wum di damli. Chim ka o yaa zaŋ ban yuli kpi ŋmaari fila di yɛn dam. Chim. Ai la ka bi niŋda. Bi ŋmaari film lala. A kpa ŋmaari film la. Ah, bi ŋmaari film la. So a bɔri na ni okay. So ka Salman ŋun maŋmaŋ ma Salman maŋmaŋ. Studio din ŋmaari li. N bi mi ban ŋmaari li. But ban pun nyɛ sinii maa yɛli ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ni film na ku tooi compare yɛli. Ni ŋuni ni ban bin boi ka bi nya ka yɛn ni di ku tooi compare bana ni ŋuni ni ŋuni. A man ni ban nyɛ yɛli man bin yɛli ŋɔ ban niriba yɛli ni hali dabisi biɛɣu ku tooi compare Salman. Ŋun yɛli maa zuɣu kpiya pa o ʒi film. Naawuni zuɣu kamani dabisi biɛɣu kamani Salman yi try Salman yi try ni o ŋmaari kpɛ o nya problem yɔŋɔ o bɔri ŋun ŋmaa maa. Okay. O bɔri ŋun ŋmaa maa. Ŋun To o try mi bɔri la o bɔra to ŋun chɛla ŋun chɛ ka ŋun chɛ ka mini o release film one day. Ka dahin yiŋa ka ti release film. Okay. First round maa din ku nyɛla din paai so n na ku bɔ n di ku bɔri ni ti zaŋ din ŋun na kpi n-kpe a personal yɛltɔɣa ni ka naan deei film maa taachi ka labina ti kpe sinii maa maŋmaŋ puuni. But before ka ti chaŋ ti deei taachi maa bo n-dali ka bee bo saha ka a mali nia ni a fiichi Salman a film ni? Ŋuni? Salman. Hali zin hali zin kpɛma gba n ku saɣi fiichi o film puuni. Ka di wuhi A daliri? Eh? A daliri? Di jaɣaya. Ok. Eh, ya. Ti wumda. Eh, wo bo ya. Din mini dini, daliri A o din mi mini o dini. niŋ shɛli. A o daa ʒini radio station wula ka o daa yɛli? O daa ʒini radio station Gbango FM wula ka o daa yɛli? Wa ka o daa yɛli? Eh? Wa ka o daa yɛli? Wula ka o daa yɛli? Man daa bi wum li. A bi wum li bee a shɛla da? Yɔŋɔ zaa mi zaa daa gbubi li. Non producer n daa wum li Abdulbasit Kulichiri n daa wum man daa bi wum. Ok viɛnyɛliŋga n bala ŋɔ maa m mini a bɔri maa n pɔhim na ku yoori taba. Yes o yi Salman a ti bɔri action movie ka bɔri ŋun yɛn tabi niriba a ku nya o hoo. Bo. Ma yɔŋ zaa ŋun na nyɛli. O chɛm ʒiri zuɣu ni niŋ hali ti chɛli chɛm ka ŋun ti pilli yɔyɔ Ghana chɛm ʒiri ka o ŋmari maa bɔɣu mi chɛm. Ok a bɔri maa damli ka a na ku wumdi ŋɔ maa dabisi biɛɣu 3 and 4 lala sinii ŋɔ maa di nyɛla din yina di yɛltɔɣa ni ka ti yɛn kpe ka na ku n duhi na kpe ŋun maŋmaŋ yɛltɔɣa ni maa. Ti yɛn deela lala sinii maa taachi ka labina 1 and 2 daa pun nyɛla din yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ dabisi biɛɣu 3 and 4 di gba zaa sa nyɛla din yina. A ni ku mi ka ti niŋdi li shɛm, ti ni ku dari ti Dagbanli siniinim luɣili kam zaasa. Lala 3 and 4 ŋɔ maa di gba zaasa nyɛla din be nimaani dini n-nyɛ dabisi biɛɣu. Chaɣ ti deei taachi maa ka labina din kam beni a ni di anfaani. Biɛhigu puuni, sɔŋsim nyɛla din viɛla n-ti sokam. Bɛ yi ti sɔŋ a bee nyini n-sɔŋ so, di zaaha nyɛla suhupiɛlli. N tiri a ni sɔŋ so ŋɔ ni nyɛ ŋun sɔŋ ŋɔ dabisili maa ni. Amaa sɔŋsim shɛli beni ka a yi sɔŋ so, ka di lɛbigiri lala dabisili maa dabisi biɛɣu, kamani nachimbila ŋɔ dabisili ŋɔ. Hussein, n bi tɛhi ni a biɛli maa kum maa di bi biɛra. Binnamdili kam chirigiri dabisi biɛri o dunia ʒii puuni. Amaa di zaɣ kpeeni n-nyɛ binnamdigu maa nyɛvili yibu dali. Hussein lihim ni zɔra nambɔɣu shɛm ka a ku zaŋ ma hali ni kpɛna ni a ti ku ma Hussein bo ka ni. Hussein taali bɔɣu n-tuma. Mani, nyini, ŋuna, sokam suhu taɣi dabisi biɛɣu. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni, Haji Juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ ni Ami ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam dabisi biɛɣu 3 and 4. Ka m paɣa pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa. Kpe ka a nyari a nyaɣisim zaasa di bahi bahindi a safihili saha. Ban nyɛ Dagbaŋ kpɛrigu fans kpe ka ti mali di binshɛɣu kam zaasa mali tira na ka a nyari anfaani kam din be di puuni. Dabisi biɛɣu 3 and 4 di taachi ka ti zaŋ ti a ŋɔ maa, lala sinii ŋɔ maa di nyɛla din yina luɣili kam zaasa ka bɛ kɔhiri Dagbanli sinii nima and of course ban be katinsi ka bɛ mi bɛ ni yɛn nyɛ sinii maa luɣ shɛli polo bee a bɔri a bɔri mahim ni a mini o pɔhi yooi taba o management bɛ namba nyɛla din pa screen maa zuɣu a ni tooi boli bɛ ni wahi yɛn da sinii maa luɣ shɛli polo bee a bɔri ni a mini o pɔhi yooi taba o manager namba nyɛla din paya Naawuni gaafara a mini o pɔhi yooi taba bɛn connect a mini o a bɔri mahim ti labina ti zaŋ taachi maa zaŋ ti one of let me just say 2021 ŋɔ n na lihiri trailer nima n na rate a dini maa number one chaɣ ti na yuli sinii maa maŋmaŋa ya polo ka di ŋmaai. Film maa di ŋmaai tinsi pam hali din ŋmaai luɣ shɛli polo kamani Vuɣa yili a gba ni bini Vitiŋ ni Vuɣu kula Vuɣa ha wow so ni Dɔɣite Chuɣu hospital ŋɔ ti daa lahi meet ba Dɔɣite Chuɣu mini o family maa zaa a ʒiya maa so ti daa meet o ka bɛ saɣi ka ti zaŋ hospital maa ŋmaai. Okay, so let's look at challenges shɛŋa a ni daa encounter location maa like zuɣu biili problem shɛŋa din daa arise I'm, I'm sure like nyɛ ŋuna a ni pa yɔri maa. Film maa yaa ti bi nya zuɣu biili zuɣu biili yinga ko ka ti nya ŋun ŋmaai film maa o ko n-daa dariti so understand o and o mi ko n-daa dariti so maa No, ti a na paya saŋ ka a chaŋ gbigijim kpim kpim kpim. Naawuni zuɣu o ko n-dariti so film Okay. maa and maa mi like movie ni be shɛm maa especially niriba yi ti guli bini Okay. From ti mini o tɔɣisimi and mɔɣu maa ti chaŋla mɔɣu maa n-ti ŋmaai ka bi tooi naai so ka ti che li so ka chaŋ ti ŋmaai sinsi maa hali nti naai one maa pun kanna ya ka di ti lahi veni ka ti chaŋ mɔɣu maa nti bahi labi endi girl maa sinsi maa ka ti mini o zaa tɔɣisi ka ti ti o laɣiri n-neei biɛɣu ka ŋun gbi so o ni gbi n-gbi hali ka ti ni ti chaŋ location hali ti naai ka ŋun naan pa kɔɣu na bɔhi ni yaɣa yi be. Ka to ti bi mi ti ni be shɛli polo. Wow. So ŋun daa dariti So din ku nyɛli. Yeah. Let's look at Abɔri maa ŋun maŋmaŋa o ni ŋmaari o film nim shɛm. O yɛn kuli o maŋa laɣiri wahala binshɛɣu kam. A ni tooi yɛli ti kaman Abɔri maa ni ʒiya ŋɔ o ni kuri laɣ shɛŋa ni wahala shɛŋa o ni diri niŋdi movie maa ni maa di pay it off. Yeah, like maa mi business ŋɔ a ni tooi niŋ movie shɛli kaman maybe like film films nyɛla alizin bini a ni tooi niŋ movie ka nya ka a niŋ movie shɛli ba like ka di dii bi chaŋ viɛnyɛla ba ka do ka di lee chaŋ a ni tooi expect ŋɔ ka ti bi nya ŋɔ understand ba do n ku kpaŋsirila man lee kpaŋsirila like n tabi maa okay niriba maa di bi tum ti boli ba yoli di tu ni ti kuri ti maŋ niŋdi movies maa puuni ka story lines nim maa beni understand ka ni so ni tooi lihi film maa final ka ka capture binshaɣu o ni bɔri di puuni okay understand ba ni tooi nyɛ shɛba like ka bi zaŋ diɛma kamani din ku bahi nyɛ films maa bi bi take li serious a ku yɛn ka bi zani luɣu shɛli ka o ku ŋmaai vuri palli understand ka fa so bɛ maa mi like di pa premier ka o ni tooi kana ti ʒi n nya okay Bɛ kɔhiri bɛ ku maa mi ma film maa pɔi ka a ti yɛn niŋ film a ni yɛla di nyaɣisi nyaɣisa n zaŋ niŋ advert so bɛni yɛltɔɣa shɛli n-kɔŋ ka ka o la ka o tɛha mi full movie maa zaa viɛlimi ka chaŋ ti da later ka regret I understand din lala niriba maa maa bɛ kurila ti movies maa film ŋun tum naai ŋmaai li mi ka a ku a maŋ ŋmaai film maa ka ŋun kam da film maa ka o call a ya zaɣila Naawuni zuɣu yi film maa viɛla niriba pam yɛli ma pam ni ti film maa viɛla. So this time around niriba bɔri a bɔri mahim ni o niŋ movie puuni wula shili n-tu ni o mali ka tooi nya a bɔri maa niŋ fili apart from o a ni yɛn charge o ka o yo laɣ shɛli maa bimbo binyɛhiri ka a lan lihiri pɔi ka naan kpɛri movie ni. Kaman ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ one kaman mani kaman one scene ka yɛn ku yɛn ŋmaagi a movie puuni hundred cedi ka yɛn deei one scene kaman picture yinga ka yɛn ku yɛn yina shee a yoma one million. One scene. A bɔri maa ma ma ya ŋɔ hali ban be gɔbnanti tuma ni gaŋ gaŋ ka bɛ maakiri 100 cedis a day. Kaman so ku tuma tuma a bi yuli ka di a charge maa galisiya. Di dolimi like di nyɛla nyɛla main character. Okay. Yɛn beat la price maa down ta. Okay. But di nyɛla ka n nyɛla supporting character. 1 million ka yɛn deei because yaa di nyɛla yɛn yimna 5 scenes 5 million. Understand yo? So di mi nyɛla ka maa mi like n bela film maa from 1 hali ni 4. Okay. Then shee n zaŋli kana. Understand yo? Mari sa n liɣiri maa ni Di zooi. saha n tooi niŋ o kaman 80 cedis 80 cedis. Eh no like mari n zooi maa. Okay. N ku yɛn niŋla 50 50 to n management ku yɛn zooi. Ah, Ka ti okay. niŋla 50 50 to. Okay. A gba yo. Ba di ku nyɛla ka n ku yɛn yimna biɛla. Oh no 100 cedi. Okay. Ka story maa so hali ni di tooi afford 100 cedis maa ka o story nyɛ story kpeŋkpeŋ a ni feature Eh movie no maa. la ŋɔ n ku kpe ŋɔ. Ŋuni lee bɔ ŋɔ yɛn kpɛla. So hali o yɛn yo a laɣiri viɛnyɛliŋga. Eh n ku kpe. O ni labi sabili viɛnyɛla ka o sabi viɛnyɛla. Okay. La ŋɔ n ku kpe. Okay. Currently niriba yi bɔri ni o mini a bɔri maa n work a nyɛla one of actors shɛba ban mali ideas pam ka tooi yihiri bin pala na. A current management maa are you okay bee a yi nyɛ new management a ni welcome li? Eh yeah like mini ban na workiri maa like n niŋ okay ba maa mi nimdi pam bi saɣi ni ʒɛri a gba yɛli so ban mali liɣiri kamani yɔŋɔ ban mali liɣiri maa like bi bɔri ni bi ban niŋ business ti ni tooi niŋ business a gba yɛli maa mi shɛba mi gba ku bɛni ban ku chirigiri ma labiri 100 cedi tiri ma maa bi na ku kpaŋsi ma because n dii na bi nyarili understand di ku tuna a ku chirigi ma ni a bɔri maa ka a tima 100 cedi a gba ba n dii na bi nyarili pam n nyarili biɛla ba n dii bi nyarili asa ba ti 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 jilima films zaa la ŋun kam bɔri ni o kpɛra ti support industry na ti ni tooi chɛ ka o kpɛna Okay. di ka problem. Okay. Fans maa shɛba yɛra ni almost fɔŋ kam din be Tamale tiŋ puuni a malila girl nimaani. How true is it? Ʒiri ka bɛ ʒiri yaɣaya ni yɛltɔɣa chɛli di bi tu ni yɛrila pɔhim zuɣu ni malila girl maa ni yɛ po. Ni almost fɔŋ kam din be Tamale ŋɔ ni a malila girl nimaani. Ʒiri ka bɛ ŋma. Because bɛn laɣindi base maa so Nyini n yɛli Ka mani n yɛli ma a ka girl n fɔŋ ni a mala girl n fɔŋ n so tamali nim n yɛli No. So is it true? No. Ka nyini ma maŋa a yi assess a maŋa dagorili n nyɛ a bee ka dagorili? Mani ni lihi n maŋa viɛnyɛla. No. N pa n pa n pa dagorili. So n pa dagorili. Girls bi bala ka a mali? Mani n malila paɣa. Paɣa kuŋ a ka girl? Yeah. A ka girl? Yeah. Like look nyama. Binya shɛŋa beni ya a yɛn yiŋ o ni be shɛm maa ya eh no n ka girl. A ka girl. Okay, so on authority. Ni yɛla maa ya sometimes okay like kaman maa mi biɛhigu malila yɛltɔɣa shɛli understand eh ninsali ya ninsali yɛltɔɣa pam A nyɛ dooshee paɣa viɛla viɛla ŋɔ zaa ban kam zaa beni n puhiri so kam zaa so kam nyɛla n girl a gba o la kam lee ku mali paɣa. Okay so on authority a bɔri maa ma man confirm la o ka girl. No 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 no. No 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 like girl kam ŋun beni o nyɛla o girl kaman o zo n ku nya. Bɛ bi niŋ la. No like. A ni yɛli shɛm bɛ bi niŋ la. So wa ka bɛ niŋda? Tamale girls maa nyɛla bɛ zaa. Okay so ban be Tamale maa yi konko n nyɛ o girls Accra Savelugu n nyɛli Yendi. Bɛ zaa nyɛla n girls a ku be Ghana. Okay. Ka ku nyɛ paɣa ka support Northern movie. Oh sweetie I love you. N feel so calm. Okay a bɔri maa saha maa nyɛla din paara a bɔri maa Nation fans din sani ka a mali ni a zaŋ tiba. Eh yɛlimaŋli a yi kana ti lihi ti suhuri Dagbaŋ ŋun kam zaa be Dagbaŋ ni ŋun kam zaa support Northern movie industry um, ti puhiri sokam zaa ba tuuli eh, opportunity nyɛli ka NTV tima eh, mani a bɔri maa especially a bɔri maa nation n bɔri ni fans maa zaa laɣim lihi moto ka n bara bi kpaŋ maa yiya ŋɔ ending ka n da loori especially eh, eh, Tamale Central MP Aya luna eh? Aya luna mo eh, eh, mala ka ti Honorable salindu. Murtala. Ti lihiri a ninni ni ŋuni m-bala Tamale South MP Looya Haruna. Haruna bɛ yɛn ni kpukpaligu n-nyɛ o ti o mahim lurila katiŋa baa ti zaa bela dee Tamale lihi ti ninni. No lihi ti ninni baya ka ti gba guui chaŋ ti zani katiŋ maa ka di luna. Sometimes a man yɛrila binshɛɣu kamani Looya Haruna ni tooi ku yoogi garage ka m pii doo baa kamani like ban dolo maa Alhaji Moko nima ni Ariski nima Ariski nima like shɛba beni bi tibi o mi naawuni chɛ ka o baŋ ni kamani like ti ni nyɛ Dagbaŋ maa a mi understand o ku nyɛ so maa dini n-nyɛ ti ba ŋun kam doli loori harina di tu ni bi chɛ ka lahabali ŋɔ paai o o dam loori titi o dam loori tima m mini fans maa zaa ka ti mali chani ti niŋdi show bee movies maa ka ti mali niŋda o ku chɛ ka ti chaŋ o hali o be Accra o ni tooi ku chɛ ka ti chaŋ o yiŋ maa nti yooi. Ka bɛ zaŋ saafi ti ba ka n kpuɣili ŋmaligi. O yi ti kura ni chaŋ ti niŋ o naan deei suhu. A gba ba Honorable Murtala, Naawuni gafara ni bɛ ni niŋdi bɛ swearing in maa naa maa. N tiɛha sokam zaa na ʒini o ʒishee. Ti ni kana Ankara. Ti ni ku ʒiya o ti ni chaŋ Ankara. A yɛli maa ka n gba teegi n gba zaa n gba zaa yɛn zaŋla n dini zaŋ ti. Once again yɛn congratulate la n gba zaa sa MP ŋuni nyɛ lawyer Hassan Tampuli. Dahin shɛli a bɔri maa ni yɛn chaŋ looya Haruna garage ni ti pii loori dindali. Looya Tampuli a gba garage maa nyin chaɣ bi yooi tiŋgbaya. Eh? Ah, maa chaŋ a yaɣili ti pii, a chaŋ looya Haruna sani ti pii. Tundra shɛli paaki mi o garage maa ni. Tundra shɛli din paaki maa looya Hassan Tampuli din ka ma yɛn kaai ti kpuɣi. A bɔri maa m ba ni ka a mali a puhiri suŋ ni a zaŋ ti. Like n puhiri Northern Movie Industry kpamba maa Alhaji Rashid ni Lawyer Gbaɣinli ni Mr. Ahmed nim zaa ni Alhaji Zimbo nim zaa like n puhiri sokam zaa ni industry players kam ŋun kam support Northern Movie Industry ni Dagbaŋ Dagbamba zaa naŋgban yini especially dibaa bani kaman Dan Yaa Naa ni o kpari bɔɣa zaa ŋun kam zaa supporter Northern Movie Industry n puhiri pam ka paɣiri ba and kam puhiri suŋ paai lan chana ATV ni program ŋɔ maa Naawuni zuŋ ŋun kam zaa supporter program Naawuni che ka o chaŋ Ankara ni Kumasi dabisili biɛɣu yina and especially Kumasi maa bɛ da film maa pam Kumasi maa bɛ dali pam ba ŋun lee distribute ti films Kumasi maa Abu o bi che ka ti mini o diri fiila maŋa so Abu a wumdi program nyin kpaŋ maa maŋa che ka ti mini a diri fiila di che ka ti mini a mali problem. A na bi puhi Rashida? Oh, oh, Rashida ka di be wula? O mi Fati gba. Sokam zaa maa fi ni Faswaha. Family maa m-bala. Okay. Okay. Ti paɣiya, a bɔri mahim damli ka a wum ŋɔ maa, ti na ku yɛra. Dabisi biɛɣu 3 and 4, di nyɛla din yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, di be a ni mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni, a nyɛla ŋun yɛn nya li. Ban bɔri ni bɛ mini a bɔri mahim pɔhi yooi taba bee sinii maa, a bɔrila a yaɣili ka na bi nya li. Nambanima nyɛla din pa a screen maa zuɣu. Kpaŋ maa maŋ paŋ ka a ŋmɛli li baŋa. Bɛ ni wahi ni nya li luɣ shɛli polo bee a bɔri ni a mini a bɔri mahim. Ni yɛya a bɔri ni a mini a bɔri mahim pɔhi yooi taba maa, yes, for business purposes. Di nyɛ a ku yɛn call mi yooi vuri ŋɔ ɛhɛn ti bi pɔhi ni a call o management. Di nyɛ business bee tab sɔŋ n-nyɛ li ŋuna ɛhɛn. Di pala a bɔri maa pɔi ni this time around o malila paɣa so especially girls maa di call ya. Ti paɣiya pam. Yes, ti ni deei Ti ni deei ti ni deei taachi maa yaha, taachi maa nyaaŋa ti ni deei ti Asafihili video of the week. Asafihili video of the week maa nyaaŋa ti nyɛla ban yɛn zaŋ second gear maa zaŋ ti. Dini n-nyɛ din sani kɔbiri nim ayi yɛn kpɛna ti pahi zuɣu ka ti zaŋ Asafihili zaŋ ti n-ya. Aʒikaafe diɛma naa o yuya maa di paai thousand shee o kpɛna ka ti nya di tarigiya n-ti pahi baʒini ŋun ji ka o puli lee waɣa ti ni labina. Biɛhigu puuni, sɔŋsim nyɛla din viɛla n-ti sokam. Bɛ yi ti sɔŋ a bee nyini n-sɔŋ so, di zaaha nyɛla suhupiɛlli n-tiri a ni sɔŋ so ŋɔ ni nyin ŋun sɔŋ ŋɔ dabisili maa ni. Amaa sɔŋsim shɛli beni ka a yi sɔŋ so, ka di lɛbigiri lala dabisili maa dabisi biɛɣu, kaman nachimbila ŋɔ dabisili ŋɔ. Hussein, n bi tɛhi ni a biɛli maa kum maa di bi biɛra. Binnamdili kam chirigiri dabisi biɛri o dunia ʒii puuni, amaa di zaɣ kpeeni n-nyɛ binnamdigu maa nyɛvili yibu dali. Hussein lihiri ni zɔra nambɔɣu shɛm ka a ku zaŋ ma hali ni kpɛna ni a ti kuma Hussein bo ka ni. Hussein taali bɔɣu n-tuma. Mani, nyini, ŋuna, sokam suhu taɣi dabisi biɛɣu. Di zaɣ boli maa be Nasara Production. Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni, Haji Jumani be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ ni Ami ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam dabisi biɛɣu 3 and 4. Ti na ku be soli maa zuɣu asafihili saha ka a na ku gbubi ŋɔ maa on NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa. Ti ni pa paai saha shɛli ŋɔ ŋuna Ɛɛn, ti nyɔri ka ti pa yɛn zaŋ yo taba, waɣira m-pa kpɛna yaa, ni ti pa daa tab nyɛ nyɛ ŋun yɛn daa nyɛ o kpee. Yes, a ni lihiri niriba ayi shɛba ŋɔ maa, ŋun kpa ninkpara maa o ok, m be n yɛli pam. Ŋun kpa ninkpara ŋɔ maa, ŋuni n-nyɛ ba ʒini Ŋun n-ti pahi Aʒikaafe ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun ye o chuɣu nɛma ka mi bi kpa ninkpara ŋɔ maa. Yes, a ni lihiri niriba ayi shɛba ŋɔ maa, bɛ nyɛla zosimnima ka bɛ zɔri mali yaa pam. So zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yɛn dahim ba mi n-nyɛ nya bɛ zɔri maa wula ka bɛ zɔri maa be. Bɛ zɔri maa wula n-nyɛ di yaa tatariga ti ni zaŋ li ti a ka a di anfaani. Yi marhabi. Baʒini fɔndiŋ ka a yina. Sabonjira niri n-nyɛ ka a mi yi fɔndini. Man lɔhi fɔndi pam. Ok. Man yi Sabonjira n kuli Zagbɛli. Ok. N yi nimaani n kuli Zujuŋ. Ok n ka na la kpaɣa fɔndi. Man yi Sabonjira. Kuɣu labiribu fɔŋ. N kuli Zagbɛli. Game boys. To Zagbɛli maa n daa yi ni n kuli Zujuŋ. Ka siɣiri ba. Ka di ti miri gbala ka n daa divert n tirisi kpe Dungu ha. Dungu ok. So tindaannima maa sani ka a pun miri maa. Di nyɛla ŋuna. Eh? O bi yɛli. Ok. Man yi mɔhi bihi. To, di saha nyin nyɛ ŋmahira. Ok, a gba ŋmahim kpɛna. N chaŋ ti kɔhi Pepsodent. N yi shishaɣu n kuli guma ni. Guma ni. N chaŋ zahim gbahiri maa, wula ka bɛ booni ba maa? N yi guma ni kuli tishiɣu. Kuli pala. N yi ya. N kuli tishiɣu. N kuli tishiɣu. Tishiɣu nima, a mi bɛ mi bɔi niŋ kom n fɔŋ maa ni. Let me see. Ok, yes. No, tishiɣu m pa nyɛ. Bɛ malila artist nima n ti artist kam ŋun ŋmɛri battle fɔŋ maa ni ka o yina. A baŋ ya ka daa yi nimaani n labina Sabonjira Sabonjira ka n daa piligi ka lahi chaŋ. N ti lahi labina Sabonjira. Ok di niŋla viɛnyɛliŋga ŋɔ maa pumpɔŋɔ ka ti pay mali shili kpe waa maa maŋ puuni ti yɛn dahim ba ti mi ni yɛn dahim ba shɛm n producer yɛn zaŋla aʒikaafe yihi ka ti bɔhi ba ʒini bɔhi shɛŋa Din nyaaŋa o ni labi kpɛna ka ti buhi gba zaa nya nya bɛ zɔri maa wula n-nyɛ li. Ŋun dee tooi labisi ka di doli o kpee maa ni labisi bɔhi shɛŋa maa ka ti measure li nya nya bɛ zɔri maa di ni yɛn niŋ shɛm. So ti ni chɛbisa ka bɛ zaŋ a shee ka ti mini a yi kpɛrila maa pɔhi yooi tab pɔi ka a naan labina. Di zuɣu ti ni lan labi deegi a safihili viidiyo ŋmaa di nyaaŋa ka ti labina nti pa kpe nimmɔhi maa maŋmaŋ ni. Di niŋ nyaɣisim zaasa pumpɔŋɔ ka ti peen kpe nimmɔhi maa maŋmaŋ ni. Bashini, a niŋ shili? A niŋ shili? A dihi tabili ni questions maa a ni tooi answer li viɛnyɛliŋga? Ok, so a yi niŋ shili ti ni chɛ ma. A tuuli bɔhigu, Bashini, a mini a ʒikaafe yi nyɛ zɔri di zuŋɔ yuma ala m-bala? Ti ni nyɛ zɔri di zuŋɔ ti zɔri piligila 2014. So yuma ala m-bala 2014 so 2021 bɔŋɔ. 6 years n kuli 6 years okay so 6 years so second question a mini o ni yɛn meet first Ya boli ka yi daa miiti? Yeah, mini o ni yɛn miiti, ti ku miitila ti acting ŋɔ shee ka ti miiti. Where exactly? Ya poli ka yi daa ku miiti? Ya poli miiti? Galinov. Galinov ka a mini o daa miiti. Yes. Okay. So a bɔhigu din pahiri ata, Aʒikaafe bia ŋun ka o laɣiri currently, ti ni na ku ʒiya saha shɛli o mini bia ŋɔ yi beni. Wow. Currently, Aji Kafe o malila binshɛɣu ti ni na ʒi saha shɛli ŋɔ o na dii bi make o mind mali girlfriend. Okay. So ti ni ʒiya saha shɛli o na ka girlfriend? O na ka girlfriend kaman permanent girlfriend m-bɔŋɔ but o lee mali bi shɛba o mini ba Bɛn maani tab bukaata nima. Okay. Kaman irin ka bɛ tooi ku puhiri taba. Okay. A mi a baŋ ni wuhiri taba. Okay. Di pala ka bɛ bi ŋmɛri taba. Bɛ lee ku niŋla close. Okay. But di bi n spell doya kaman o girlfriend. So ti ku kpaŋ o na ka girl. O ka girl. Okay. O bindiri yurili nyɛla dini? Wow. O o tooi yuri shinkaafa ŋɔ. Shinkaafa n-nyɛ o bindiri yurili. Okay. Okay. Aʒikaafe na mi nyɛ broken heart. Paɣa na mi dim o suhi. O na mi nyɛ broken heart. Okay. O mi nyɛ broken heart. Paɣa mi dim o suhi. Okay. Ŋun na mi bi ŋun na mi dim o suhi. Yuli maa ko ka ti bɔri. Bi so ŋun mi dim o suhi nyɛla lala bia ŋɔ mini o malila bia. Okay. Okay. Fair enough. Okay. O yuli n booni o paɣa kuro ka sɔɣisili oh. nyɛli Aliya. Okay. Okay. Ŋun na mi Okay. O ni dim o suhi for to the best of okay. knowledge ni nyɛ shɛli. Okay. Last question shɛli ni yɛn bɔha. Vi din ka a ʒi kaafee na mini di ka a mili ka di ni tooi ku yɛli niriba ni. O na mini di vi shɛli a ninni ka a ni tooi ku yɛli li niriba ni. Ni mi ka o na mini di vi shɛli. You see, a nya lala bɔhigu ŋɔ maa, eh, din ne pam, to amaa Okay. vi, vi dibu bela tab. Tab ni, okay. So di puuni din sani ka a ku yɛn piigi ka di nyɛla a ku teeli o gba yɛn teelimi. Ti ni bɔhirila bɔhigu kam kpe o ka a ti yɛn labimi buhili o ansali ka di paai dini maa. Din nyɛ shɛm yaa, o ni na mini di vi shɛli biɛhigu maa puuni nyɛla kaman to me di pa shɛli din tooi pa vi zaŋ ti ŋuna. A nyɛ bo kaman o daa tumdila o tuma. You understand? And then Just go straight to the point. Saha nyɛla din chana. Okay. So a nyɛya vi vi maa dibu yaa. Okay. Eh, so daa niŋ o alikauli a gba yɛli o ka lala alikauli maa ka di daa nyɛla kaman eh, o daa zaŋla maashini zaŋ niŋ o nuu ni kaman yɛlo yɛlo Okay. ka di be o nuu ni o suhi bɔra o duhi o suhi bɔra ka o bo driver Yeah, chaŋ okay. so o daa ku niŋdila di zaaha o ni mali time ka o maŋmaŋ duhili o chɛ time ka o zaŋ ti driver ba ka dila maa daa dihi o vi Okay. So yɛlo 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 zaŋ niŋ o nuu ni Yeah. nyɔŋ jɛna a chaŋli deep yɛlo yɛlo zaŋ niŋ o nuu ni di vi ka o na mini di fair enough Bɔhisi dibaayobu laasabu ka ti buhi o maa. Di zuɣu di be daa pali o sani ka daa yina Eh, di zuɣu ka yaa di dihili pam maa. Ok, so yɛlo yɛlo n daa nyɛli. So let's see ka ti pa chɛ ka Aʒikaafi kpɛna ka ti labi buhi o gba zaa sa lala bɔhisi maa n-nyɛ nyɛ o gba ni tooi labisi li. O yi labisi li ka di pa taba, di saha bɛ zɔri maa di shiri mali yaa. O mi yi vili vili bola maa ŋmɛli labi ka Asamoah Gyan daa ŋmɛ ti penalty. Ti ni baŋ ni noo bɛ kuli chanimi doli taba, bɛ bi kpahindi taba. But quick one ka yɛn zaŋ ti Ti ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa di yi kpe a nyaɣisim, dindee nyɛla a gba malila a zuɣusuŋɔ bee a paɣa ka a min o beni ka yi biɛhigu mali yaa pam ka yi gba mali kɔrisi ni yi kpɛna lala segment ŋɔ maa. N producer number nyɛla din pa screen maa zuɣu. Yes, a ni kuli lihiri number shɛli currently maa n producer number m-bala maa, call mo ka ka a ti book o saha yi ti beni o ni zaŋ ya shɛbisi ka ti bɔhi gba zaa sa nyɛ yi mi tab viɛnyɛliŋga shɛm. Chaɣ ti deei taachibili ka labina, ti yi labina Ashikaafi gba ni kpɛna ti deegi o dini. Ni paɣa pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali maa yaa, ka na ku yɛn paɣi n-lan paɣi lan paɣi pahi. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, Aʒikaafi gba zaa sa nyɛla ŋun kpɛna ni ti labisi lala bɔhisi maa noo zaŋ buhi o gba zaa n-nyɛ nya o yi labisi li din chaŋ bee di ku chaŋ, di o daa yɛn ni din puli bee di ku puli. Ok. Aʒikaafi, a niŋ shili? A shili bia? Ok. A mini ba ʒini yi nyɛ zɔri di zuŋɔ yuma la m-bala? M mini ba ʒini. Ba ʒini o yumaŋli nyɛla O yuma yi yuma la yi nyɛ zɔri. M bɔri ni Gbubi suɣulo. Di pa taali m mini Baʒini ti ni ku nyɛ zɔri kaman ti yuma ayɔbu m-bala zuŋɔ ti startila zɔri maa kaman 2014 la. Okay. Maa mi 2021 ŋɔ January naba hali ti bi nyɛ dabisa maa pirigibu. Okay. So ti chama din paya a mini Baʒini yi yɛn miiti yi tuuli yi ku yɛn miiti first ya polo ka yi daa miiti? M mini Baʒini ni yɛn laɣim ti laɣimla Gali North din nyɛ Galiwood Northern Region Acting Okay. daa laɣim ti. Okay. Gali North m-bala maa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ currently bia ŋun ka a deetira? Eh, currently Bia ŋun ka a n laɣim. ka girlfriend though but m mini paɣasara maa mali shawara ni taba maa n ka girlfriend. Okay. A bindiri yurili nyɛla dini? Okay, saɣim nyɛ n favorite. Saɣim. Okay. Last question. Bia ŋuni n na mi break a heart? Hey, sama kusi. Eh, a nyɛ bia ŋuni n na mi breaking heart. Though eh, ti gabisiya pam but on a more serious note, m mini so daa dɔɣila bia ŋuni n nyɛ Aliya. Okay. N tiɛha ŋuni n ku niŋ binshɛɣu like kaman ni ku tooi tam. Okay. Alright. So bɔhisi dibaayɔbu n bala maa. So pumpɔŋɔ n nyɛ i resource. Tuuli bɔhigu maa ti bɔhiya Ye a min o ni nyɛ zɔri di yuma la m-bala, ka o yɛli ti ni yuma ayɔbu, ka a gba kpɛna ti yɛli ni yuma ayɔbu. So that is correct. Second question, ka ti bɔhi ye pɔi ka yi daa meeti, ka yi zaa saɣi ti ni yi daa meeti la Gali North, which is also correct. Din paya ka ti bɔhi currently bia ŋun ka a deetira, ka o gba yɛli ni aai ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a na ka giya ni amaa a ni ku yɛli shɛm maa naa mini ban maani tab bukaata nim na ku biɛni okay okay which is also correct ka ti buhi yɛ ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ yes i think eh, point ka n yɛli na di chɛ last ni buhali eh, ti di buhi ti di lan buhi yɛ a bindiri yurili nyɛla dini ka o yɛli ni shinkaafa ka a kpɛna ti yɛli ni saɣim so which is wrong then ka ti buhi ti di buhi Ye bia ŋɔ na mi break a heart ka o yɛli ni a mini a mini a paɣa daa beni hali a mini o mali bia ka a gba kana ti confirm which is also correct but one question shɛli ka o di answer ka a kpɛna ka n tam ka bi bɔhili Ajikaafe vi din ka a na mi di biɛhigu ni ka bi ka baʒi ni tooi ku yɛli li niriba ni ka di ku nyɛ normal. Vi shɛli ni na mini di like ka a deei bia namba ka di lee vi ka a laɣi paɣa ka o bi saɣi ka di lee vi m mini so na mi mali yɛlo yɛlo alikawli ka di bi chaŋ viɛnyɛlinga di ko n-nyɛ din yɛn problem shɛli bee ni lihiri shɛli ka di ŋmani vi. Vi ok yi niriba ayi yi niŋ sure ni yi bi ʒini meeting kana kana program ŋɔ ni asiba ŋɔ yi bi ʒini Ti yɛn ʒini meeting yaa di saha nyini n yɛli ti a ni yɛn bɔhi ti binshɛɣu. A yi tɛhirila. Okay. A yi tɛhirila. Okay, so eh, bɔhisi dibaayɔbu maa puuni yi nyɛla ban baŋ dibaanahi ka bi no dibaanu gba dibaanu ka zaɣ yinga A yɛn konko. chɛ ka zaɣ yinga maa bi chaŋ maa yaa. O daa mi mi ka n diri shinkaafa pam. Okay. So o deei shɛli ka n diri shinkaafa maa ka lɛligi ti be di puuni. Okay. So Oh, ka ka n di okay. hali ka n suhu yi di ni. Okay. Ɛhɛn, Ah, so di ŋuna bɛni ku bɛni. mɛla Ŋuna ku kurili mi maa ni. ɛhɛn. Okay. Ŋɔ maa wuhirimi ni yi zɔri maa di mali yaa pam. Yes, so how well ka a gba mini a zo ka yi mi taba how well ka a mini a paɣa bee a mini a girlfriend ka yi mi taba n producer nyɛla ŋun niŋ available a mi o office gate 2 sambani maa ni paaki kurili ni o office nyɛla din be nimaani o namba lan nyɛla din be screen maa zuɣu chɛ ka a mini o pɔhi yooi taba polo yi ti beni ka o ni tooi vii ka zaŋ ya shɛbisi ka yi gba kpɛna o nyɛla ŋun yɛn niŋ lala zaŋ n-tin ya yes once again congratulations 6 out of 6 ka yi vaai 4 which mali yɛli bɛ 5 5 5 and a half no maa nya no lɛligi maa ŋɔ lɛligi maa dalimi o daa kani so so let's see congratulations paa n bala ŋɔ di wuhiya ni kama yi nyɛla ban ban kpaŋ yi yi mi tabi viɛnyɛlinga so pumpɔŋɔ ti pɛn chaŋ last segment maa puuni Di mi pa nyɛla competition yi niriba ayi maa sunsuuni. Ti bɔri ni ti nyɛ yi niriba ayi maa ŋun mi yila n-gari o kpee. But m dihi tabili ni nyɛ ŋuna a ni win o because nyɛ mini fansi gada m-bala saha shɛli kam. Ti yɛn binshɛɣu aya acting ni ku be ti yiŋ shɛm la noo ka yila be ti yiŋa. A ni bili ni Sharif Gali m-ba piri m-bala. Ah, okay. Don Solo m-ba piri m-bala. Yeah, ni Fofana, Fofana mi. Fofana ŋahiba m-bala. Ŋahiba. Okay. So yila ŋɔ naari yɛltɔɣa. Okay, so we shall see. Ti nya. Okay, so okay. Okay. Wow. Okay, so ti yɛn niŋ shɛm yi zaa malila yila dibaanahi nahi. So yino yi chaŋ. ka yino chaŋ ka yino chaŋ ka yino chaŋ. Ba rule maa nyɛmi ti yɛn ŋmɛla yila maa bahi ka yi yiindi doli. A yi yiindi doli ka ti ti kpihili nyin ni yɛn zaŋmi ga ka salo di ti shɛhira a shiri mi yila maa viɛnyɛliŋ bee a bi mi li. So we will start with Baʒini. Baʒini a niŋ shili. To doli ŋɔ. Zaŋmi yɛlli kam jɛl o ka o maani a yɛla ka di ŋmanila tim ka a di, ɛɛhɛ, wumpini. Aba. Dimaŋ ŋɔ zaa, wumpini. Ok, Bajiri, chaɣ ti kpe o ka zali nimaani. Viɛnyɛliŋga m-bala. Ok, Aʒikaafe, a niŋ shili. O mali shili, m mali shili. Tɔ ti chama, a dini m-bɔŋɔ. Ti chama. Tini decide ti yɛn pɔsi shɛm so ti labi pili. Ti chama. R2Bees. Eh? You love the make them. I'm in ta yila wa UK ka UK UK yila mbala. So ayi ndere yo sha kuma gabra. Aji kafe din nyaŋa bee ti labi kpuɣili ka ti zaŋ ka ti na zaŋ one nil maa ti o. Okay, ma mi ayi tɔra ma ti zaŋ mali sara. No no no, di bee mali sara. Shee ka a ku daali ti chama. Fancy R2Bees, eh? You love the make you go gaga. You play my ball. See? Okay. Okay. So Bajini Samson ana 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 nyɛ po yini. Ana nyɛ po yini. So Bajini Yes, ya a ana nyɛ ana nyɛ zaɣ yinga. So nyini na nyɛ zaɣ yinga ŋɔ maa. Eh, so chaɣ ti chaŋ a second one. Let's see what happens. Okay. So doli ŋɔ. Okay. Saribili ŋɔ a bɛli pam, a bi dirimi ka shɛri kpam. Ti chɛ ma. Paɣasaribili ŋɔ a bɛli pam. Okay. Ka bɛli pam ka shɛri kpam. Aji Kafe. Nabdi nyɛ gba so let's see a gba ni deei laa point maa bee. Okay so deei ŋɔ ka ti nyɛ nya a gba ni deei a ni deei point maa ka tooi bee. To ti chɛma. Ayi n bɛ maa n shɛra. A yi yiinimi dolo yili dolo. Yeah? We dey smoke, we dey high. Tini shara tini vanda. Ti jama. Shara tini vanda. So currently one yɛli maa still stands. O kɔŋ yili maa din ʒim ni a yili ka deei. But unfortunately a gba bi tooi n niŋ so currently ti na ʒiya ŋɔ maa one yɛli maa n na kuli nyɛli. So Bajina sani ka ti labirina. A dini n bɔŋɔ ti chɛma. Eh? Ghana Ghana ba a zankoro zankoro di ba ba. Ti chɛma. Ghana Ghana ba. Kula togo togo ga ba. Di bi chaŋ, di bi chaŋ, di bi chaŋ, di bi chaŋ yaa. So no 1-0 na nyɛli tin na ʒiya saha shɛli ŋɔ. So pumpɔŋɔ a dini m-bɔŋɔ naa gba zaŋli n daai o ka di niŋ 1-1. So ti chɛmi a ʒi kaafe. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Sampatama putu, sampatama peche, sangadim na dudu, eh, anga wanga nunge. Ngararin, ngaraban, ngararin, ya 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 ya, ooh. Sampatama putu, sampatama peche, ah, ngonguna la. Ena chema. Sampatama putu, eh. To ti chema. Bere, bere, bere. You go better. Eh? Dola yi eh gbubi suɣulo. You go better. To ti chema. Ti chema. Kpele, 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 kpa, kpa, kpa. Di bi chaŋ, di bi chaŋ, di bi chaŋ, di bi chaŋ, di bi chaŋ. Saha nyɛla din zɔra. Kpalim kpaa. A yi chɛ ka o pa nyaŋa ŋɔ ŋun ŋuna. O diya m-ba. As it stands, 1-0 maa n-na kuli nyɛli. So let's go. Last one, ba ʒini. A dini m-bɔŋɔ ti chama. Yili maa. Oh, Esenambari. Esenambari. Oh, oh, Esenambari. Kaza dunia Esenambari. Oh, oh, Esenambari. Kadunia Esenambari. Oh, oh, Esenambari. Katara lebule kaza mayaro ni kuma yaro kami kana yi kare ka O bɛ lɛbigili di chaŋ o lɛbigili la o lɛbigili o n-gabiti No. Oh, o lɛbigili o n-gabiti So a ni lɛbigi shɛli bɛ gbɛhili maa a yihi ka a zama yaaro maa ka pa niŋli India sili a nya point ba di mi nyaŋa ŋuna. Di zuɣu yihi ka zama Point maa yaaro kani. na yihi yaaro ka zaŋ Laa part maa so kpuɣinli dag eh, kpuɣinli India sili. Man pun niŋli mi ka na niŋdi jɔnjɔhi. Eh, lala verse maa ma chorus ka a di niŋdi maa so lala verse maa kpuɣinli India sili ka a zama yaaro maa. Esenambari, oh oh Esenambari, kadunia me karare hankamararo hana karike marike dunia Sinambari, oh oh Esenambari. Okay, so n na bɛn taai point maa ni yɛn cham ka di pendi ka ti chaŋ o gba last one. O last one maa yɛn determine whether ti zaŋli pahi bee ti di zaŋli pahi. Na maa ŋɔ ŋuna di bɛ yɛn zaŋ puhi. Ye ti na bɛ yɛn zaŋ puhi. Ka chɛ So shee a na Aji Kafe dee maa dini ti chama. Aji Kafe a last one. Oh, eh? Gbubi suɣulo. Ala, ala. So ka Eh? Eh? Aba. Eh? Mo. Aba mbo wa ko ko yema ko ba. Oh, eh? Eh? Ai. Ikelu seramura tarehere emeriche hebara behichara keramura tahegura omaricha hemera. Congratulations Bajiri. Bajiri a nyɛla 1.5 point. Kashi Kafe ka o nyɛ 1 point. So congratulations Bajiri. Bajiri nyɛla ŋun kpuɣi ʒii maa. Unfortunately saha maa zuɣu ni m-bala. Bani ka a mali a puhiri suŋ ni a zaŋ ti? N puhiri suŋ ku chanila n director sani. Ŋuni n-nyɛ Jejino sokam ni so doo bia. Okay. Ka puhiri Kurichiri Films. Ka lan puhiri m paɣa bee duu m puhiri o pam ni o ni sɔŋ ma ka ti gbubi bihi maa shɛm. M ba ni m ma beni ni sokam ni sokam. Bajiri fans. Okay. M puhiri fans maa zaa. Okay. Bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti? Man ni ko niŋ shɛm n tuuli puhigu yɛn chaŋ mi ti puhi ni di yɛn so tima broken heart maa ŋuni yɛn paɣi liya because Dagbamba yɛrimi yaa ni n zo ŋun mali AIDS na ku nyɛla n zo. I understand yɛbu. Di po zuɣu n di bɛ mi kaman doo nyɛma bee ka doo, ka lahi puhi ŋun kam lihiri a safayili saha ni ban mali nia ni bɛ tabi sɔŋ bani n-chɛ ka ŋɔ programs beni pam ka ka di mali nyaɣisim kaman ti ni kuli zani shɛm ŋɔ n dihi tabili ti ni maŋmaŋa ti ni la shɛm ŋɔ maa ban be sambani ni lan gari la so ni puhi ka paɣi sokam ka puhi manager ŋuni n-nyɛ Jijiro binshɛɣu kam ni ni be ŋuni m-be di tooni ka puhi Dagbaŋ zaa sa. Naawuni sɔŋ ba ni gbibbu. Ami yaa Rabbi. N gba yɛn zaŋla kpe ka zaŋ saha maa zuɣu ni m-bahi ba din ku tooi che lala puhigu ŋɔ maa. N yɛn zaŋla kpe ka puhi Dagbaŋ nanim zaasa naŋgban yiŋga, bɛn din gbaagi tihi ni mɔri lana, saɣim lana, gbuɣinli n-dan yaa n-naa. Man maŋmaŋa ka m puhiri suŋ di bɔŋɔ, man maŋmaŋ puhiri suŋ ŋuna, man yɛn dula loori kana. Ba puhiri suŋ ŋɔ yila n yoonda n yaba o sanna, ŋuni n-nyɛ Amantin Dagbamba Naa Abilai, ni n zaŋ puhiri suŋ ni n ŋme nupuɣu n-ti o n-dan yaa n-naa. a sani ni o puhiya pam ka paɣi. O lahi nyɛla ŋun ŋmɛri nupuɣu n yab Miɛŋlan sani n yab Savelugu Naa sani ni Dagbaŋ nanim zaasa di bahi bahindi di yɛli lana zaasa ni o ŋmɛri nupuɣu yi sani n tiɛha Naawuni gaafara yi zaa ka Amantin Dagbamba Naa zaya Amantin yiŋ maa ni yi zaa ka o zaya Naawuni gaafara o mi pala ŋun yɛn dihiya vi ni nyɔŋ ni zaasa naŋgban yiŋga Dagbamba ban be nimaani Naawuni gaafara Amantin Dagbamba Naa nyɛla ŋun za ti Dagbaŋ nanim maa zaa ni nimaani ka gbubi ba viɛnyɛliŋga pam. Ni zaŋ puuri suŋ zaŋ puhi dundɔŋ ŋɔ ni nima tuuli ni zaŋ CEO of NTV mali ti na ŋuni nyɛ Executive Producer zaŋ ti program ŋɔ ni kpuɣi pam ka lahi paɣi Mister Enoch Nashiru General Manager n bala and of course thank you thank you thank you so much Abdulbasit Kulichiri CEO of Kulichiri Films ŋuni lahi nyɛ producer zaŋ ti program ŋɔ thank you very much for making this program an excited one in fact This time around, Abdulbasir Kulichiri nyɛla ŋun che ka nyaɣisim be program ŋɔ ni pam. All the excitement shɛŋa a ni nyari program ŋɔ maa zuɣu, ti ka ti ni yɛn puhi so pahila Abdulbasit Kulichiri, CEO m-bala n-zaŋ ti Kulichiri Production, ŋun lahi produceri program ŋɔ maa ka a wumdi nyaɣisim maa. Ka n na kuli yɛra, a bɔri ni a kana program ŋɔ zuɣu, a mini a paɣa bee a mini a zo, o namba n-nyɛ din pa screen maa zuɣu maa, che ka a mini o puhi a yooi taba. Ni lahi puhi crew maa zaasa ban support ka di nyɛ naba zani zuŋɔ dabisili ŋɔ tuuli, eh. Yakubu nyɛla ni bindi to amaa ka o yuli bindi Firdaus nyɛla ŋun mi be ka kpaɣi yili tin puhi ka puhi pam of course Offset Ayuba Offset o nyɛla ŋun tabiri sɔŋda Hakim Hakim tabira o gba zaasa nyɛla ŋun tabiri sɔŋdi program ŋɔ maa ka di mali nyaɣisim pam Ankara nim booni o tabira amaa yiɣi ŋɔ ŋuna ti ni mi o la Hakim tin puɣi pam ti tabili kulichiri film zaasa yɛri maa zaasa nangban yiŋga Ti nyɛla ban puhira kpe ka saɣa yɛn saɣi ti ma, ka m bɔri ni a baŋ ni n yuli m-booni Abdul Someh Samakusi, ka Abdulbasit Kuruchiri produsira Nasara Zaya ti nyɛ m personal manager, ka m mini ba zaa sa n-ti pahi n yikpɛrilaannima ayi ŋɔ ti ni zani ka chɛbisa shee bakɔi shɛli din kanna. Maasalaam. Piligu, I woman piligu, walaya an start kugu, kugu, yeah, I woman piligu, I woman piligu, walaya an start kugu, yeah, yeah, an start kugu, yeah, yeah, yeah. Paɣa gbaai dali lahiʒibisi ka zaŋ buɣisi o yidan daadua nyɛla Naawuni tiligim o paɣa, ka o paɣa daadua mi nyɛ Naawuni tiligim o bia. M ma, ni yɛn be dundɔŋ ŋɔ ku mali suhudoo, n zuɣu yɛn suhi a mi, chɛ ka a daadua be n zuɣu, ka a daadua gbaai takahi gballi ti ma m ma ka n lo takahi. Dinzuɣu m manima, miisim ku paaya dabba ya, naɣila di nyɛla din yɛn kpaŋsi yi imaani, ka yi samyoo sa ti galisi. Paɣa yi bi nya suhudoo o yidan sani, o nyɛla o bia ŋun sani. Jɛrilim ka a tumdi maa puli yihibu nyɛ dini? Naawuni zuɣu 25 mil, hal ninsal ku mali 25 mil ka chaŋ ka di barigi, ka o yɛli dini sa. N yi nya n zo maa, n yɛn tooi la tia ka zaŋ o shɛbi. Ka o kpɛri yɛla ni, A kpɛri yɛla ni a nya ma. M ma, salinim yi bi nya a kpaŋmaŋa, Naawuni ŋun ni nya. M ma, wahala, biɛrim, takahi ni vi kaman di dooyili, di bahigu yɛn nyɛla lari. Naawuni tim ti nyɛviya ni alaafee ka chɛ ka soya bugum ka ti lee nyɛ tab kpaya. Yɛlimaŋli, m ma di n wahala pam. Teacher Nusra Naawuni alibarika niŋmi a yɛla. N ʒiya nti teei a ni daa gbubi ma ʒɛm. M bi yuri mi ka nintam kpaai din nina. Kaman pani kani ka cho biili. Ŋ-ŋɔ n-di bahi yoli, ŋ-ŋɔ n-di bahi yoli. N shikuru polo, a wahala. Bindirigu nyɛ n di a wahala. N kpee zuŋɔ, n kpee biɛɣu, n kpee dali, daachɛ kam, to m sani ka yɛn bɛra. Daba nyɛma munaafichi kurili. Maŋmaŋ pini, n Duuma ti ma pini, oh, maŋmaŋ pini, Kpiɔŋlana ti ma pini. Mama, 3 and 4.